Dichter des gemeentes. Ut hokfoar hout moat sa'n ien snien wêze of mei hokfoar sop begetten om al dy mûlen, sielen en mienings yn ien wurd te befiemjen. Mar as dat wurd fergetten is, moatte wy der mei ús allen om sykje. Want folksaard is it net. Dat is wat dat wy moai bedobje litte. Krigest alle noazen deselde kant út en alle skeppen yn deselde grûn, dan noch spat it alle kanten út. En alle kanten út moat it spatte. Wy litte ús net heine en al hielendal net beheine. Poëzy mei in soad kinne, mar tagelyk hielendal neat. En krekt yn dat neat leit alles besletten. Ballade fan Noardeast. Tsjillen rôlje yn einleazens efter de griene weagen fan 'e seedyk, dêr't paden, slieperdiken en sleatten kantige kavels trochbrekke. Wolkens as ivich teken dat it oars net docht as waaie boppe Dokkum, dêr't beammen mei skeane eagen beluorke en om Kollum hinne mei iepen earms ynhelle wurde. Bûten Ferwert fertelt it Waad stil it ferhaal fan see en lânoanwinning. Sa't ferspraat op terpen, doarpen en buorskippen útstruid lizze, dêr't elk weikrûpt yn lijte fan hûs en eftertún of mei de auto fan it hiem reizget. Sa sliepperich yn it earste oankommen, mar nearne lûkt de hechtens mear as de sûgjende klaai of waakst it tichter as it strewelleguod. Dêrby wurdt de fraach oproppen hoe grut oft in mienskip wêze moat om in mienskip neamd. Trije huzen en twa pleatsen binne yn Noardeast genôch. Salang't manmachtich de tsjerketoer as sintrum oerein holden wurde de doarpen net fergetten.